Alright. Bueno, awe meinta, feliz meinta pa un di tur. Rumannan t'ei, rumannan ta on, rumannan ta ready pa nos por kuminsá. Estudio awe, awe ta part dos eigenlijk. Mi ta buska, buska wak unda mi a keda den tur loke nos a lesa. Pero ya, awe nos ta bai kontinuá. Kaminda nos a keda eigenlijk esaki ta e part dos di e mensahe. Right? Promé ke esei nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ta bai bira esaki. Ya, nos ta bai den un palabra di orashon. Nos resa, Tata di amor, na e momentonan aki, Señor, ku nos ta bai studia Bo Palabra, kompañá nos den dje, Señor, ku e tema aki, Playtime is over, kaminda nos tin un skohe entre bèrdat òf eror. Nos ta mira e liña fini, Señor, ku tin entre nan dos, i tambe, Señor, e eskoho ku nos tin ku hasi pa ku esaki. Kompañá nos den e estudio, habri nos mente pa komprondé. Nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Hesus. Amèn. Alright. Ok. Bueno, nos a kere bia pasá ku nos a deal eigenlijk, pues nan ya, tempo a pasa un tiki, mi ta djis refresh e mente nan un tiki, ku nos a papia tokante di e asuntu aki kon Hesus, nos a bai si un ratu den Juan 17, nos a bai Juan 17 un ratu, ya nos ta refresh djis e mente un tiki, Sea, nos no por a dor ku ta tin e siman di bataya di orashon ku tur eseinan, i MLS a bin ta kai afó, preparashon, di kual tur eseinan ta bon, pero di mes bo ta lubida un tiki kiko nos a cover. Anto p'esei nos ta bai bèk den Juan 17. Si tin un ruman ku ke les'é pa nos, Juan 17, 17 te ku 21. Ruman ku ke lese, Juan 17, 17 te ku 21. Si? Nobody? Ruman ku ke lese? Ruman, mi ta, mi ta lese pa bo. Si. Juan 17, 17 te ku 21, m'a komprondé, no? 17, 17 tot 20, toch? 21, sí. Tot 21. Awel bon. E ora ei ta bisa asina aki, Santifiká nan den e bèrdat. Bo palabra ta bèrdat. Meskos ku bo a manda manda mi den mundu, ami tambe a manda nan den mundu. I pa nan Mi ta santifiká mi mes, pa nan tambe por ta santifiká den bèrdat. Mi no ta pidi pa esakinan so, ma tambe pa esnan ku ta kere den mi pa medio di nan palabra, pa nan por ta un, meskos ku abo, o Tata, ta den mi i ami den bo, pa nan tambe por ta den nos, pa mundu kere ku ta abo a manda mi. Yes. Ok. Bueno, dus nos ta mira parti di e orashon di Hesus. Hesus hasiendo orashon eigenlijk pa asina ei nos por ta unu. Right? Esei ta e orashon di Hesus. Pa nos por ta unu pa medio di su palabra, pa nos por wòrdu santifiká pa medio di e bèrdat. Right? Esei ta bisa den Juan 17, 17, Santifiká nan den den e bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Ke men, Hesus hasiendo orashon na e Tata, anto bisando e Tata pa santifiká nan den e bèrdat ei. Ok, dus den otro palabra, e, e, e santifikashon ei ta bai hiba pa e hende por ta unu. Right? Pa nos por ta unu. Esei ta e orashon di Hesus. Anto e no a pidi pa e disipelnan so, pero tambe pa e otronan tambe ku lo bin tende e palabranan. Kòrda bo, e disipelnan mester a bai prediká e evangelio, loke nan a tende, ta esei nan mester a komuniká. Dus den e kuadro ei pa nan tambe, pa mundu por sa ku Abba manda mi. Dus e evangelio, e bèrdat, Esta e lus mester wòrdu komuniká pa hasi nos unu bèk ku Dios. Kòrda bon, skuridat a bin separá nos for di for di Dios. Skuridat, mentira, skuridat, evangelio falsu, ta separá nos for di Dios. Right? Dus pa nos por ta santifiká, es desir, apartá, ok? Es desir, ta un pueblo pekuliar, ta nifiká yori ku nos tin ku aseptá e lus òf tin ku kana den e lus, anto kanando den e lus, nos ta wòrdu santifiká dia dia. Dia dia, dia dia, te ora ku Hesus bin. Ta p'esei e por sosodé solamente den e bèrdat. Wak, kaminda e evangelio berdadero no ta wòrdu prediká, no por tin santifikashon. Right? So santifikashon ta bida largu, kresementu, pero bo ta krese riba e bèrdat òf den e bèrdat kual ta Hesus. Jesús di, Ami ta e kaminda, e bèrdat i e bida. Niun hende no por yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Alright. Awor, nos ta bai bèk kaminda nos a keda. Bia pasá, Dos Korintionan, nos a lesa lastu, tres te ku seis, kuater, tres te ku seis. Wak si mi ta ñe. Slide 21, mi ta kòrda mi a keda. Yes. Dos Korintionan. Nos ta mira aki nanan. Kuater, tres te ku seis. Ok. Tur ruman ku ke lese? E ta riba screen, bo por wak e lese dirèkt, dirèkt, dirèkt. Sigur. I asta si nos evangelio ta tapá ku velo, e ta tapa pa esnan ku ta bai pèrdí. Den kende nan kaso nan kaso e dios di e mundu aki a siega siegamente ta esnan ku no ta kere pa nan no mira e lus di e evangelio di e gloria di Kristu, kende ta e imágen di Dios. Pasobra nos no ta prediká nos mes, ma Kristu Hesus komo Señor i nos mes komo boso sirbidónan pa motibu di Hesus. Pasobra Dios kende a bisa, Lus lo resplandesé for di skuridat, ta esun ku a resplandesé den nos kurason pa duna e lus di e konosementu di e gloria di Dios den kara di Kristu. Amen. Tremendo. Ke men e e evangelio, eh? Ke men e ta bisa pa nan no mira e lus di evangelio di e gloria di Kristu. Dus kiko e e e mihó bisa E dios di e mundu aki ta hasi? E ta siegamente, right? Di esnan ku no ta kere. E ta siega nan mente, pasobra e ta e prins di skuridat, e ta tapa nan manera ku un velo, manera e ta bisa te ariba, anto e ta sigui bisa na e parti hel ku pretu, E rason dikon e ta tapa e siega mente di hende ta pa nan no mira e lus di evangelio di e gloria di Cristo. Anto te abou, versículo 6, e ta bisa lus lo res. Ok, ya, a sere. Ok. Dus, den versíkulo 6 e ta bisa lus lo resplandesé for di skuridat. Sí, lus lo resplandesé for di skuridat. Ok, dus kiko nos tin mester, mi ruman? Les analisando e versíkulonan aki, kiko nos tin mester pa saka nos for e skuridat anto? Si tin skuridat, ta nifiká ku tin ousensia di kiko? Ousensia di Dios. Ok, sí. Anto Dios ta? Dios ta lus i amor. Lus. Juist, juist. Ke mene dor ku e lus no tei ta skuridat tin. Right? Dus bo tin e e e kontraversia aki ku lus ta bringa òf mihó bisa skuridat ta bringa kontra e lus pa e lus no lusa. Dus e ke trese skuridat pa tapa lus. Pero kaminda e lus ta, e por wòrdu tapá. Right? Dus e evangelio tin ku kita, e bèrdat tin ku bai pa skuridat drenta. Ok, dus ta p'esei Hesus a bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Right, tremendo. Dus kaminda bèrdat no wòrdu prediká, ta skuridat tin. Kaminda, awor mi pregunta ta, si tin, ya, mitar bèrdat ta wòrdu prediká, siñá òf prediká, 3/4 di bèrdat wòrdu prediká i siñá, tin full lus einan? Tin un No, mi lus? ruman, paso ainda ora nos tin muchu mas pa haña, risibí. Ja. E ora ta un tiki sukú tòg. Òf sukú. Pasobra no tin un hopi lus tòg. Right? Bo mester mas lus, mas lus, mas lus. Ta sukú ainda. Right? E lus no ta sufisiente. Pues, lus ta di Dios, mi ruman. Nos ta mira kla kla den e versíkulo. Nos a kohe un par siman, dos, tres siman pasá nos a kohe un par otro. Mi ta bai kohe tur e otro vèrsnan ei. Pero tin mas ku ta papia i ta mustra e mesun kos. Dus lus ta di Dios, so Dios ta e Tata di lusnan. I skuridat tin di aber ku kiko? Ku e enemigu. Laat mi sinka mi laptop den koriente, so mi mira lo kuminsá baki kaba. Ya, el a bin bei bek. Alright. Sí. Dus, lus ta di Dios, skuridat dje enemigu. Ok. Kiko Dios a atvertí nos di e prens di skuridat aki? Kiko el a bisa nos? Laga nos wak riba pantaya. Sa si tin un ruman ku kere se rápidamente. E wanko, djis wak. Ya, ok. Si tin ruman ku kere se, Revelashon 12, 12, riba screen. Pa e motibu aki, regosihá, o shelunan, i boso ku ta biba den nan. Ai di tera i laman, pasobra diabel a baha bin serka boso ku gran furia, sabiendo ku ta ked'é solamente un poko tempu mas. Aha. Kema e ora ei Dios ta atvertí nos ku e prens di skuridat aki a bini duru duru. Laga nos lesa un mas. Ta si ruman mi e por les'é, Promé Pedro 5, 8. Sea sobrio, sea alerta. Boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Kema e no ta hasi wega, right? Nos a binta den e siman di orashon tambe, nos a mustra esei, right? Den e buki nos a les'é ku no ta wega, right? E prens di skuridat aki ta bini. Ok, pero kiko e ta bin kuné? Laga nos djis wak e ta bisa, I e gran dragon, di Revelashon 12:9, a wòrdu tirá abou, e kolebra di antigwedat, kende ta wòrdu yamá Diabel i Satanas, kende ta gaña henter mundu, el a wòrdu tirá abou riba tera, i su angelnan a wòrdu tirá abou huntu kuné. Ke men okey, el a wòrdu tirá. Dus loke e ta bin kuné ta kiko e ora ei? Su engañonan. Right? Nos a lesa un mas. Tin un man ku kere lesa? Juan 8, 44. Sí? Rápido, ta riba screen. Boso ta di boso tata, e diabel, i boso kier hasi e deseonan di boso tata. E tabata un matadó di prinsipio i no ta para den e bèrdat, pasobra no tin bèrdat den dje. I ora ku e papia un mentira, e ta papia for di su mes naturalesa, pasobra e ta un gañadó i e tata di mentira. Alright. Ke men ora ku enemigo a bin, e prens di skuridat, el a bin ku su mentira, tòg? Right? El a bin ku su mentira. Beibel ta bisa nos den Revelashon 12, 4, e ta bisa, I su rabu a lastra un di tres parti di e streanan di shelu bai kuné. Kiko e rabu ta nifiká? E ta bisa bo kinan den Isaías 9, 5, E kabes ta e hòmber ansiano i onrabel, i e profeta ku ta duna señansa falsu ta e rabu. Ke men ban bek atrobe, Revelashon 12, 4, I su rabu a lastra un terser parti. Kuminsá ora nos ta studia Beibel, nos ta studia Beibel komparando teksto ku teksto. Nos no ta gewoon kue rabu bisa, ah no, ta un rabu, rabi lagadishi, rabi yuana. No. Nos tin ku wak kiko Beibel ta bisa ku un rabu ta nifiká. Right? Kòrda Revelashon ta simbóliko. Nos no por kue tur kos gewoon lèterlik manera nos ta les'é, sino bo tin ku buska e nifikashon tras di e e e dikon Juan a usa e símbolo rabu. Sí, pasobra e pueblo tabata sa ku rabu ta nifiká un siñansa falsu òf mentira òf profeta falsu, siñansa falsu. Ke men ku siñansa falsu el a lastra, enemigu a lastra un terser parti di e streanan bai kuné, strea mensahero. Oke, wak awor. Dus, unu, Revelashon 12, 9 ta mustra nos dor di mentira, el a bin ku su mentira pa gaña mundu. Juan 8, 44 ta bisa e ta e tata di mentira, ora ku e papia ta papia for di su mes naturalesa, e ta papia mentira. Dus mentira, tata di mentira, òf el a bin ku su mentira. Ke mayoria nos tin un problema, pasobra Si Hesus bisa santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat, e enemigu lo ke pa nos wòrdu santifiká? E pregunta ta, esei ta e pregunta, i e kontesta lógikamente ta nò. Dus si bèrdat ta santifiká nos, anto e mentira lo ta hasi nèt kontrali, right? Oke, wak. Dus awor nos sa esei. Right? Pues ku su rabu di mentira, el a lastra streanan bai kuné i ta gaña e nashonnan. Nos sabi ku Revelashon 13, 14, i ta bisa e ta gaña esnan ku ta biba riba tera pa medio di e milagernan ku ta wòrdu permití na dje. Awor, laga mi djis para ketu un ratu akinan. Nos a kaba e lesa awor ke ta manera un leon ku ta gruña buskando e ken e por devorá. Nos a kaba di lesa tambe ke ta bisa ku ai di tera i laman pasobra lo ba bin ku ku gran furia. Oke, dus den otro palabra e no ta enemigo no ta spar niun hende. Ni kuenti e ta e ta ña bo leuk, bo kara ta bunita, bo wowo ta blou. No, e no ta spar niun hende. E no por salba, souiso e no ke pa bo tampoko òf pa mi òf pa nos tampoko bo salba. Pues mentira tin di haber ku skuridat òf siñansa falsu tin di haber ku skuridat. Pues pa e rason ei Hesus ku ta e bèrdat, kual ta lus, i enemigo, kual ta skuridat, kual ta mentira, ku ke lastra henter e mundu aki den dje pa asina ei hasi su boluntat. Bai nos wak e tur ruman ku ke lese, 2 Timoteo 2, 26, e ta riba screen. Nos ta bai wak algu hopi importante awe meinta. I nan bin na nan sano huisio i skapa for di e trampa di diabel, den kual el a tene nan preso pa hasi su boluntat. Oke, dus kiko mentira ta hasi e ora ei? Segun e teksto ki e ora ei? E ta hasi nos preso. Juist, pa hasi kiko? Pa un prezu, levenslang, seis luna, Pa pa hasi kiko? su boluntat, pa nos hasi su boluntat. Juist. Ke men, sí, ke men Dios a bin, Cristo a bin, pa hasi nos liber, tòg? No pa mantené nos prezu. Pa hasi nos liber, anto e ora nos por hasi e boluntat di Dios. Right? Pero enemigu, dor di mentira, ta mantené nos prezu juist pa hasi su boluntat. Dus boluntat dje enemigu. Dios ta duna lus pa nos por ta liber. Enemigu ta mantené nos den skuridat pa nos por ta su esklavo. Right? E no ta bin na lus pasobra su echonan ta wòrdu eksponé. Dus e tin ku mantené hende den skuridat. Alright. Awor wak. Nos un kaba. Nos a kòrda nos a wòrdu yamá pa ta santu òf separá òf apartá. Na mesun palabra. Ok? Diferente nifikashon. Pa Dios i skuridat, dus nos nos mester ta santu pa Dios, i skuridat no mag haña su lugá den nos. Pasobra nos mester ta kiko? Yunan di ki nos mester ta? Nos a studia esei tambe. Yunan di lus. Lus. Juist. Kiko mas Beibel ta bisa nos? Laga nos wak ki Pedro ta splika. Na mes, ma meskos ku Esun Santu a yama boso, boso mes tambe sea santu kon den tur boso kondukta. Pasobra ta pará skibí, Boso lo ta santu, pasobra ami ta santu. Nos a mira esei. Nos mester ta santu pasobra e ta santu. E ta esun ku a yama nos. I nos mester ta santu den tur nos konduktanan. Ok, laga nos wak un mas. Rápidamente aki. E ta bisa den Levítiko djesun 44, Pasobra ami, te 45, pasobra ami ta Señor boso Dios, i e ta bisa, konsagrá Boso mes anto i sea santu, pasobra ami ta santu. Di mes tin mas versíkulo ku ta bisa e mes mesun kos, Levítiko 19, 2, Levítiko 20, 7 i 26, papiando di konsagrá, papiando di sea santu, dikon pasobra Dios ta santu. Ok, dus un di e kosnan ku enemigu a hasi pa hiba skuridat den mundu ta kita e palabra di Dios? Òf kiko mas humano ta pensa? Aparte di kita, kiko mas e ta hasi ku e palabra di Dios? Skora bon, e e e goal ta trese skuridat, mantene hende den skuridat pa hende por hasi su boluntat. Ok, dus enemigu ta kita for di e palabra, pero kiko mas ta hasi? Aparte di kita. Ok, sa nan bisa trose, kiko mas? E ta kita of e ta trosé, kiko mas? Bijbel ta bisa nos, esun ku kita of kambia, ok, si, kiko mas? Pone serka, tòg? So Bijbel bisa no kita nin pone. Ok, si no nos ta perde nos derecho na e palu di bida. Ok, na mi djis skip esaki. Ok, nos ta kohe un ehèmpel akinan di Génesis tres kuater ku Génesis dos diesshete. Wak akinan, e ta bisa akinan Génesis tres kuater, i e kolebra, òf no, laat mi kohe Génesis dos diesshete promé. E ta bisa, laat mi hasi asina aki, ya, Génesis dos diesshete ta bisa, Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Nos ta mir'é? Kiko Dios a bisa, Dia bo kome lo bo muri, anto e ta sigur, ke men no tin, no, no, no tin buelta den e asuntu, lo bo muri sigur. Pero awor, Génesis tres kuater, Enemigu sa bon bon kiko Dios su palabra ta bisa. El a bisa e muhé, Tende, siguramente boso lo no muri. Kema el a ku e palabra bòlte? El a kue kambi'é, el a kue tros'é, el a buta seka, el a kita afó, ke men el a hasi un desastre ku e Palabra di Dios. Right? Anto ta mesun kos ku ta tuma lugá awe. Nos ke un ehèmpel mas, Mateo kuater seis. Kaminda enemigu ta bisa Hesus den e desierto i a bis'é, Si bo ta Yu di Dios, tira bo kurpa abou, pasobra ta pará skibí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo, i den bo i den nan mannan nan lo karga bo pa bo no dal bo pia na piedra. Awor, e versíkulo souiso ta zona bon, e ta parse e versíkulo den Salmo 91, pero Ora bo lesa Salmo 91 bo ta mira ku ei falta un pida ku e enemigu no a resitá ora ku el a bisa Hesus e ko. Trai ke men di di un forma stealthily, den un forma, kon se bisa ku ei? Si, no ke men kasi si bo no konosé e vèrs bo ta keré. Boso ta bisa, Boso wak, el a el a el a kue pidi, pasobra e lo duna su angelnan enkargo tokante di bo. Anto el a bula e pida ku mi tin aki nanan na hel ku kòrá pa warda bo den tur bo kamindanan. I despues el a bula bai na 12, den nan mannan nan lo karga bo pa bo no dal bo pia na piedra. Ke men el a kita un pida afó. Right? Nèt e pida kaminda ta bisa pa warda bo den tur bo kamindanan. E pida el a kita afó. Bo wak e? Ke men e vers ta parse bon sitá, pero el a bira un mentira. So el a kita afó. Bo manera? Entonces e enemigo ta experto den kita, buta, trose. Right? Pa nos por keda den skuridat. Awor, Dios ta manda advertensia fuerte riba e asuntu aki den Revelashon 12, 18 te ku 19. Tur ruman ku ke lesa e? Un advertensia sumamente fuerte. Alright. Rapidamente un ruman ku ke lesa e? Esun ku tin pará aki na Ana, no? Sí. Mi ta testifiká Na tur esnan ku ta tende e palabranan di e profesia di e buki aki, si un hende añadí na nan, Dios lo añadí na dje e plaganan ku ta pará skibí den e buki aki. I si un hende kita for di e palabranan di e buki di e profesia aki, Dios lo kita su parti for di e palu di bida i for di e stat santu, kualnan ta pará skibí den e buki aki. Ok. Promé ora ei, nos por kita? Nos por buta? No, e ta prohibí pa kita, prohibí pa buta serka. Ok? Di mes bo ta haña bo ku Deuteronomio 4:2 ta bisa bo e mesun kos, no kita, no pone. Pues diabel no ta hasi wega mi rumannan, e ta meskla, nos a mira awor den Mateo 4, den den Genesis 3 tambe, ke ta meskla, trose, buta serka di e palabra di Dios, dikon atrobe? Pasobra Juan 17, 17 ta bisa, Santifiká nan den bo bèrdat, ke men no tin santifikashon den skuridat òf mihó bisa den mitar bèrdat. Ok? Anto nos kòrda Mateo 24, 24 kaminda Hesus a bisa, Pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi señalnan, right? Um, um, sí, i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta kiko? E elegínan, right? Asta e elegínan, eh, si ta posibel. Pues, Nos no mester pensa, mi rumannan, ku nos por kana tòg un tiki den skuridat i tòg kana den lus òf permanesé den lus despues di aventurá den skuridat. Ok, rumannan ta kere nos por hasi esei? Bula aki un tiki, bula guia un tiki, nos un ta aki, ei menos un ta aya. Nos tin ku skohe. Nos tin ku skohe si ta na banda di lus òf ta na banda di skuridat. Anto wak kon e hermano bai ta pone akinan, e ta bisa, sí, e sendero òf e pista di e bèrdat ta banda. di e pista di eror. Unda e ta? E ta banda. Ke men ta ei ei e ta. I ambos di e kamindanan aki ta parse di ta unu pa e mente. Ke men di kasi bo no por distinguí e dosnan aki, nan parse otro. Right? Ora nos a lesa hoy, meneer djis djis kue atrobe, E kolebra a bisa, Siguramente boso lo no muri, pero Dios a bisa, Dia bo kome di dje lo bo muri sigur. E parse, ora bo nos a kue e salmo ku e Lucifer, òf ya, Satanas a sita ku Hesus, e parse, pasobra e ta kasi kasi men koke salmo papiá, 91, 11 te 12, pero el a kita e pida chikito aki so, ku eigenlijk ta kita tur e esencia for di e Palabra di Dios. Ke men e e ta e e ta casi menco, bes e hermano bai ta bisa, e ta ambos ta parce un pa e mente, pero e no ta. E ta bisa which are not worked by the Holy Spirit and which therefore are not quick to discern the difference between truth and error. Awor pregunta, Jesus a di a a a diferencia E salmo aki ku enemigo a sita ku e salmo den e palabra? Hesus a detektá e eror i dirèkt òf Hesus a duda? Hmm? Mesora Hesus a bisa. Juist, meneer Sander bisa, ta para si Juist. Sí. Sí. Juist. Sí, meneer Sander ta splika ei ke men di el a kita e parti mas importante. Sander a bisa ku ta e parti pa kana den bo kaminda. Pasobra souiso si bo kana den bo mes kaminda, bo no ta kanando den e kaminda di Dios i bo no ta hasiendo su boluntat. Dus el a kita e parti mas importante. Dus Hesus a detekt'é par'é den tòm, pasobra e ta tin e palabra en bèrdat den su mente grabá. Ok, dus e por a detektá nan. Anto p'esei hermano bai ta bisa, nan parse otro, pero e no ta. Right? Kiko mas? Kiko mas? Laga nos wak kiko mas Spiritu di Profesia ta siña nos. E ta bisa e ora ei, kita e kon aki, si, e ta bisa, Satan is well aware that the weakest soul who abides in Christ is more than a match for the host of darkness. Kema e enemigu sa ku e alma di mas débil ku ta permanesé den Cristo, Nos bisa asin, e ta more than a match, ke men di e ta difícil pa e e e hueste di skuridat, ke men pa e vense, bo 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 por ta débil komo ser humano, pasobra ya bo por bringa kontra e enemigo, pero dor ku nos ta Den Jesus e e por hasi loke e ke hasi. En ta bisa, And that shall be revealed himself openly, he will be met and resist. Ok? Dus, esun ku ke men di e e e no por vense e alma ku ta permanesé den Cristo, e e no por resistié. Anto e ta bisa, Therefore he seek to draw away the soldiers of the cross from their strong fortification. Ke men di, e ora ei loke tin ke hasi ta desviá nos òf kita nos for di e lus. Right? Kita nos for di Hesus, anto e ora ei e por haña nos plain. Pasobra normalmente Hesus ta esun ku ta nos bodyguard, esun ku ta defendé nos, esun ku ta cover nos. Manera e Salmo 91, unu ora ta bisa, Den e sombra di e Altísimo, right? Nos ta wòrdu wardá. Anto e ta bisa, While he lies in ambush with his forces, ready to destroy all who venture, all who venture upon his ground. Ke men ken e ta destruí? Esnan ku aventurá na unda. P'esei mi e título dje tema ta Playtime is Over. Pasobra tur. ku aventurá riba su tereno, e, e, ya, e ta buska pa destruí. E ta bisa, "No man is safe for a day or an hour without prayer." Mira ei. Sin orashon nos no ta safe. Ni un dia, te pa nos ta safe un ora. Especially should we entreat the Lord for wisdom to understand His word. Mira, dus nos tin ku pidi Dios sabiduria pa komprondé su palabra. E ta bisa, Satan is an expert in quoting scripture. Kiko enemigu ta? Eksperto den dje? Den sita skritura. Ke men, laga mi pone asina, ku si un hende bini, e por sai un teksto for di kabes, eh? Pero esei ta un, ban pone, un evidensia ku hende aki ta di Dios. Pues teksto, né? Ku nan for di kabes gewoon, sabe? No, kua ku den Juan, kiko ta keda, den, ah, no, sabe ku Isaías 30, for di kabes mi sabe vers. Ah? Sabe ku ta keda den, e un ku ta keda den Patriarcas y Profetas, of Profetas y Reyes, of Evento del Último Dia, página 45, paragraf 4, te abou, den huki. Ah? Esei ta evidensia ku e hende tin spiritu di Kristu? So awor bon, enemigu ta eksperto den quote scripture. Master ta. E ta bisa place, pero wak, esei ta peligroso. E ta quote scripture sí, e ta sita skritura sí, pero wak e ta bisa placing his own interpretation upon passages by which he hopes to cause us to stumble. Ke men di, e ta sit'é for di kabes, ok? Pero e ta pone su mes interpretashon di kual e ta spera ku e ta kousa e hende pa trompeká. P'esei ta bisa, we should study the Bible with humility of heart. Nos mester studia Beibel ku humildat di kurason. Never lose sight of our dependence upon God. Nunka pèrdè for di bista nos dependensia di Dios. While we must constantly guard against the devices of Satan, we shall pray in faith continually, "Lead us not into temptation." Dus nos tin ku resa segun nos studia, segun nos lesa su palabra, "Señor, guia mi, no permití mi bai of kai den tentashon." Ke men bo connection ku Dios mester keda. E ta un kos spiritual, eh? E un guera spiritual i nos no por joke ku e asuntu aki. Nos no ta bezig ku un enemigu eksperto, no? Right? E hòmber aki, ta hopi aña tin di studia aki, no? Awor bon, ta uno sa nanse, eh? Enemigu tin aña di aki kaba. Anto, bisa, yet this very class claim that the enforcement of Sunday observance will improve the morals of society. Nos ta mira tuma lugá aki na Amérika pa improve pa e moralidat di sosiedat. Aki nan ta yamando ampliamente pa un dia di famia, un dia nashonal di pa opservá e promé dia di siman, e ta tumando lugá. Anto, bisa, it is one of Satan's devices to combine with falsehood just enough truth to give it plausibility. Ke men di enemigu ta hasi esaki pa kombiná su falsu, su siñansa falsu, su siñansa falsu, sí, ku djis un ke men djis hopi bèrdat tambe, e ta meskla kuné pa dun'é eigenlijk un kos pa hende pa aplaudí, bisa, "No, aki ta bèrdat." Pero e ta meskla ku eror. Right? Ke men nos mester hopi, hopi, hopi al dia, mi ruman, e chuba aki, e ta wega. Ja, esei un parti mas. E ta bisa, e título ta bisa error, esaki ta di buki Evangelismo, e ta bisa "Error Draw Its Life from Truth." For di kiko error ta saka bida for di dje? Error for di bèrdat. E ta bisa Satan has wrought with deceiving power. Mira, enemigu bin ku poder engañoso, bringing in multiplicity of errors that obscure, ke men ta tapa, e bèrdat. Kila trese un gran kantidat di mentira pa tapa e bèrdat. E ta bisa, Error cannot stand alone. Bo mir'é? And would soon become extinct if it did not fasten itself like a parasite upon the tree of truth. Ke mende kiko e eror ta hasi? E no por para su so. Right? Dus e mester di bèrdat pa e por gara na dje manera un parasit ta gara na e bèrdat òf e palu di bèrdat. Right? Ke men tin ora bo ta skucha bo ta bisa ok, pero e tin poko bèrdat si. Ah, el a kue un teksto, el a kue un sita, e ta e ta e ta zona manera e tin rason. Si, klaro, e tin ku kue Beibel, mester kue spiritu di profesia, pa nos ku ta adventista anto, e tin ku kue, anto ora ku e kue, di mes e por gara na dje i hinka su veneno den dje. Na mira, p'esei ta bisa, error, eror, ta saka bida for di e bèrdat di Dios. Pasobra wak, ki ta pasa awe mi hinta si nos bisa si mi tin un maestro falsu, anto mi ta bin splika yen koro be pa drechi. Ke me kogu no ta pará skibí den Skritura, mi ta kue Skritura lèterlik trosé. Boso anda sigui skucha mi? Ha? Naturalmente ku no. Juist. Mesora e ruman ta bel kende bisa, hey, no, ku e Steven par'é, mester par'é. Right? Delete, bloke. Right? Pero, si mi kue e bèrdat, ah, mi ta kuminsá bisa rumannan, sí, bo sa, Spiritu di Profesia ta bisa kiko, Komentario Bíbliko Adventista, página 45, esei mi ta kue un tekst bisa, amo si, bo a mira ei, nos ta e pueblo di Dios, kiko? Mi ta kue tur e konai. Rumannan bisa, amo, no, bròder aki ta bon, amo, wak el a kue tekst, kompar'é ku un otro tekst, kiko ta? Anto den dje mi tin e veneno. Awor ta esnan ku so, so, so ta studia por kapta, pero e otronan no. Bo mira anto, sin enemigu ta tra. Right? Si bo, si bo no, si bo no, ke men si bo mes no ta studia of algu, bo, bo no ta bai ripará. Anto ta bisa, the traditions of men like floating germs attach themselves to the truth of God and men regard them as part of the truth. Bo mira? Dus e tradishonnan di hende, manera gérmines ku ta bula, ta pega nan mes na e bèrdat di Dios i hende ta tuma nan eigenlijk komo parti dje bèrdat. E ta bisa, dor di doktrinanan falsu, Satanas ta gara, e ta gara eigenlijk, and captivates, e ta kaptivá e mente di hende i e ta kousa nan pa tene na teorianan ku no tin fundamentu den e bèrdat. Men boldly teach for doctrines the commandments hende klaramente ta siña pa doktrina mandamentu di hende i e tradishonnan ku ta sigui di edat pa edat they acquire si nan ta adkerí un poder sobre of over of ya un poder riba e mente di hende. E ta bisa but age does not make error truth. Ke ni maske ku ta un ko bieu, e ta bisa ah sinkuenta aña pasá nos tabata siña koki, anto e koe no ta hasi ku mentira ta bira bèrdat. Right? Neither does it birthsome weight cause the plant of truth to become a parasite. Mire? Sí, e ta bisa, The tree of truth bears its own genuine fruit, showing its true origin and nature. The parasite of error also bears its own fruit and make manifest that it is the character is diverse from the plant of heaven origin. Ke men nos tin ku ègt wak e. Right? Kòke ta obeseru, mi ruman stima? Te asina leu e ta komprendibel loke nos ta bezig ta cover. Promé ku mi sigui, nos ta bai poko poko pa nos por bai mira gran bèrdatnan segun nos ta studia. E ta e ta bai bon mi rumannan? Te asina leu? Sí, Steven. Ok, ok, ok. Yes. Amén. Ya. Dus, e ta sigui bisa e ora ei, Pues ora nos wak bíblikamente, mi rumannan, nos ta wòrdu santifiká i hasi liber. Solamente dor di e bèrdat. Nos mester bin den kontakto ku e lus kompleto. Wak, ta p'esei nos no por, no pa nada, pero kaminda no tin lus, no ta bale la pena pa bo bai. Right? Bo mester bai kaminda tin e lus, bo ta pèrdè bo tempu. Right? I bo no ta wòrdu santifiká tampoko. Dus e ta bisa, tin bes nos ta pensa ku nos meskla ku skuridat pa gana esnan ku ta den skuridat, pero esei ta un di Satanas su engañonan. Ok? Pa bo gana hende na Kristu i Su bèrdat, bo tin ku hala eigelijk shen proshento na banda di e lus. Asina so e por bira posibel pa di bèrdat bo gana hende pa Kristu. Right? So tin mester bisa, no, nos tin ku meskla, nos ta bruha ku nan den otro. Bèrdat bo tin ku meskla? Den ki sentido bo tin ku meskla? Bo tin ku meskla den e sentido di gewoon bo ta bo ta bo ta bon ku hende, bo ta invitá hende, bo ta yuda hende, pero bo no por meskla bo lus ku nan skuridat. E no ta bai, bo tin ku keda pará riba bo kurpa komo lus. Right? Hende tin ku haña lus fo'i bo. Ok, laga nos kohe Mateo kuater dieseis. Tur ruman ku ke lese? Mateo kuater dieseis. Sí? Ok. Nos wak e ora ei. E ta bisa, no malagena. Nee wak. Sí, m'a pone akinan. Ah ya, m'a pone akinan na papiamentu. E ta bisa, e pueblo ku ta kana den lus, no sorry, e pueblo ku ta kana den skuridat lo mira un gran lus. Esun ku ta biba den un tera skur, un lus lo lusa riba nan. Nos a mir'é? Dus e pueblo ku ta kon kana den skuridat a mira un gran lus. Kan wak ki mas aki. Ok, no, no, no. Ok, mi no a kue Mateo kuater dieseis na papiamentu. Ok, pero no ta nada. E ta bisa e hendenan ku tabata sinta den skuridat a mira gran lus. I na esnan kende tabata sintá den e region di sombra di morto, gran lus a resplandesé riba nan. Nos a mir'é? Anto Hesus a papia despues bisando, Ami ta e lus di e mundu aki ku ta sigui nan, esnan ku ta kana den skuridat. Oke, dus kon Hesus, kon Hesus a siele? Mi rumannan, dor ku e ta lus, right? E por a lusa esnan ku ta sintá den skuridat. Dus, Hesus a marka un diferensia, as it ware. No ta bèrdat? Hesus n kue su lus meskl'é den nan skuridat. No, el a resplandesé riba nan. Right? Kue nan haña su lus. Ok. Dus bo tin ku mira un verschil. Bo tin ku mira un verschil ora den den asuntu aki. Ok. Laga nos sigui wak. Kiko Kristu ta? Laga nos kue. Tin ruman ku ke lese? Nos ke lese den Juan ocho, tin ruman ku lese? Juan Juan ocho ocho dies diesdos. dos ta bisa, E ora ei Hesus a bolbe papia ku nan, bisando, Ami ta e lus di mundu. Esun ku sigui mi lo no kana den skuridat, ma lo tin e lus di bida. Tremendo! Wak ke men di, wak ke bon. Dus kiko Hesus ta? E lus di Lus. bida. Lus di mundu, juist. Awor, komo Hesus ta lus, e ta bisa esun ku sigui mi. Ken warda un ratu. Hesus ta sigui esnan den skuridat? Pa e por lusa Oh. riba nan? Of ta nèt kontrali? Kontrali. Kontrali, ke men nos tin ku sigui e. Bo imaginá bo, ya, laga nos bisa un imaginá bo. Dus, abo tin un flashlight. Awor bo tin un lampi. Awor bo ta tapa bo lus pa bo bai sigui un hende ku no tin un lampi òf su lampi ta pagá den un sukú. Unda bo sa ta yega? Niun kaminda. Pero ta esun ku tin e lus, e lampi òf e flashlight, right, ta e tin ku guia. Ta e tin ku mustra e kaminda, so t'e tin e lus. Ken esun ku ta den skuridat tin ku sigui esun ku tin e lampi. Right? Anto esun ku tin e lampi por guia e kaminda. E e tin palu, e tin un buraku, e bula kinan, tin un taki mata nè den kaminda pa bo no trompeká. Right? Dus e tin e lus. Ta p'esei Hesus a bisa, Ami ta e lus. Esun ku sigui mi, ke men esun ku vòlg mi, lo no kana den skuridat. Dikon? Pasobra ami ta e lus. E ta bisa, Ma lo tin lus, ma lo tin e lus di bida. Hopi importante, mi ruman. Ke men si awe abo tin e lus, òf bo ta kere bo tin e lus, abo mester di un manera òf otro ta esun ku ta guia. Right? Ku tur humildat, pero bo te, bo mester ta esun ku ta guia. Bo no por meskla ku skuridat anto verwagt ku lo bo bai lusa, no, bo a meskla kaba. Ok, bo tin ku keda komo un guia. Wak awo. Pues nunka Hesus no a bira skuridat pa gana esnan den skuridat. No. Semper el a keda kana den e lus, esta den e lus di su Tata, kresiendo den grasia, kresiendo den bèrdat, manera dos Pedro tambe ta pone akinan, manera nos ta mira riba pantaya, e ta bisa, Ma krese den e grasia i konosementu di nos Señor i Salbador Jesucristo. Na e sea e gloria, awor i te na e dia di eternidat. Dus el a sigui krese, Beibel a sigui mustra nos, ma papiando e bèrdat den amor, nos tin di krese, Efesonan kuater diesinku, den tur aspekto den dje, ku ta e lus, eh? Kende ta e kabes? Esta Kristu. Ken papiando kiko? Mitar bèrdat den amor, right? Tres kuart di bèrdat den amor pa nos keda bon ku otro. No, den amor papiando e bèrdat, pasobra dikon ora ku e bèrdat wòrdu prediká, e lus wòrdu tresé, ki ta pasa? Nos ta krese den tur aspekto den dje. Ke manera mi por omití bèrdat? No. Right? Ta asina ki so nos por krese. Wak, Hesus tampoko no a meskla skuridat ku lus pa tene hende. Right? Esun ku kier a bai, bon, boso bai. Right? So Hesus si no ta tene hende dor di omití e bèrdat. Ok? Si bo ke bai, bo ta bai no. Right? Manera ta bisa kinan, nee wak. Si. Nee wak. Stephen, ora bo haña un break bo por wak den bo Apple. No ta Sí. mes importante pero ta mester wak ese. Sí. Yes. Ok. Yo e hermana sí ta hermana ta cosa. Hermana djis tene mi na altura ora ke e yega, no? Ok. Bon. Ok, dus e ora ei, um, sí. Nan e pone asina aki, dus e disipelnan, ke a pasa ku nan? El a, um, sí, ta tin un pala, mira ese esakinan, na e parti 65 di Juan 6. E ta bisa, el a bisa, Pa e motibu aki mi ta bisa boso ku ni un hende no por bin serka mi, si esaki no ta duná na dje di e Tata. Komo resultado di esaki, hopi di su disipelnan a retirá i no tabata kana kuné mas. Hesus anto a bisa e diesdosnan, Boso tambe ke bai anto? Simon Pedro a kontest'é, Señor, serka ken nos lo bai? Abo tin e palabranan di bida eterno. A mir'é? Ke men di Hesus el a suavisá, el a bisa e disipelnan mes tambe, Si bo san ke bai, anto bai. Ke Hesus no ta e tipo ku ta skonde e bèrdat djis pa tene hende. Si bo ke bai, bo ta bai. Right? Bo ta libre pa bai. Pero si e kaminda lus tin, ta bèrdat tin, mi no por kambi'ele òf meskl'ele. Pues Hesus nunka a trese un mensahe, mi ruman stimá, pa tene hende kontentu, sino su bèrdat a pone ku hende, manera nos a lesa hoy, asta bira bai lag'é, pero tòg el a presentá e bèrdat man'é e ta. Mateo diesnuebe, nos a kòrda, bintidos, E ta bisa, Ma ora ku e hóben a tende e palabranan aki, el a bai tur tristu, pasobra e tabata doño di hopi propiedat. Alright, e tabata doño di hopi propiedat. Ke el a bai? El a bai tristu. Hesus, el a, el a skonde bèrdat? No. E no a skond'é. Ke men diabel no ta hasi wega, mi ruman stimá. Nos por tuma esaki livianamente, pero e enemigu sí no ta tum'é livianamente. P'esei atrobe e orashon di Hesus nos mester kumpli kuné dor di permitié santifiká nos den su bèrdat. Alright? Hermana White ta splika nos, debí ku nos, debí ku nos haña sufisiente Beibel pa pone e fundeshi di e bèrdat presente, i awor nos ta lesa den e buki, por ehèmpel akinanan, nos haña sufi, laga nos les'é akinan un ratu. E ta bisa den akinanan, djis wak un ko. E ta bisa, E bèrdat, the truth of God obey, e bèrdat di Dios obedesé, The living by every word of God, e bibamentu pa kada palabra di Dios, solamente ta sufisiente pa hasi kada un di nos para den e tempu malu aki. Anto ke ta sigui bisa, hermano White ta sigui bisa? Kiko Satanas ta hunga? E ta hunga e E ta hunga e wega di bèrdat pa e alma. Ok? E ta bisa there is one safeguard against Satan's deceptions and snares. Tin solamente un, kon e bisa ku? Ai, un safeguard, te men algu ku ta, tin solamente un safety kontra e engañonan dje enemigu, trampanan dje enemigu, kual ta kiko? E bèrdat manera e ta den ken? Den Hesus. Nan e bolbe dise, that is the truth as it is in Jesus. Alright? The truth planted in the heart. Ah, e bèrdat plantá den e kurason, ok, ku ta nutri e vigilansia i orashon, ku ta nutri òf ser nutrí dor e grasia di Kristu, di kende ta duna nos disernimentu. E bèrdat mester keda den e kurason, be felt in his power, tin e wòrdu sintí den su power, ok, in spite of all the alluring enhancement of Satan. Dus e bèrdat tin un keda den e kurason. And your experience and mine must be that the truth can purify, guide and bless the soul. Asina ku e bèrdat por purifiká, bendishoná e alma. Anto wak ta bisa, sí, the enemy is on the track of every one of us. Nos a lesa? Enemigu ta kanando tras di kada un di nos. And if we would resist temptations, i si nos por resistí tentashon di kual e ta asaltá nos ku nos, nos kuné, from without and from within, tantu di paden komo pafó, we need to make sure we are on the Lord's side. Dus nos tin ku ta sigurá awe di ta na banda di Kristu. Ok? That His truth is in our heart. Su bèrdat mester den nos kurason. That it keeps watch in our soul. Asina ke por tin vigilansia den nos alma, ready to sound an alarm and summon us to action against every enemy. Right? Dus e bèrdat den e alma, mi ruman, ta e úniko kos ku por spièrta nos di tur di nos enemigu. Ok? Awor, na lado di ken nos mester ta awe meinta? Nos mester make sure pa nos ta awe meinta. Hm? Hermana Glenda, ora ku mi tempu ta seka di kaba, bo ta dalmi un gritu, oh? Ok. Sí. Bueno, nos mester ta na lado di ken? Na lado di Dios, esta na lado di e lus, na lado di e bèrdat. Laat nos wak djis un versíkulo, nos mester bai kue tur. Moises, ken kere se? Éxodo 32, 26. Ki Moises a bisa? Hmm? Ruman ku kere se rápidamente. Moises a bai para den entrada di e kampamentu i a bisa, Ken ku ta pa señor, bin serka mi. I tur e yu hòmbernan di Levi a reuní serka dje. Ken ku ta pa señor, bin serka mi. Ken bo tin ku skohe? P'esei ta bisa, Mi a pone shelu i tera, òf maldishon, òf bida i morto. Anto el a bisa pa skohe, skohe bida. Josué tambe a bisa mesun kos, Skohe awe ken bo ta sirbi. Elías tambe mesun kos. Oke, kon bo san ta keda duda entre dos opinion? Bo a mira, nos tin ku skohe. I ruman, e ta duru tin ora, eh. So ora bo skohe pa bèrdat, bo sa, tin ora bo ta pèrdè amistat. Skohe pa para banda di e bèrdat, nan por shusha bo nòmber. Skohe banda di e bèrdat, nan por daña bo kredibilidat. Hopi kos por sosodé. Ta p'esei hopi be un hende no ta skohe fásil pa sigui Hesus henter e kaminda, pasobra nan ta mira bo komo hende straño. Right? Nan, nan, Amen. sí, bo ta bai pèrdè amistat. Hendenan ku tur ku tabata apoyá bo, kiko, awor nan tur ta bai bira lomba pa bo. Ok? Anto enemigu ta sòru di shusha bo nòmber tambe, gaña riba bo. Ok, manera e nase ku Hesus, tur e otronan ku tabata sigui Kristu, bo no ta skapa. Right? Pero ya, bo ta tuma bo krus, karg'é pasobra bo ke wòrdu santifiká, bo ke ta na lado di e bèrdat. Ok, dus nos ta pensa ku si nos por hunga i aventurá tin be riba e tereno di enemigu sin ku nada pasa nos. Pero Eva den perfekshon den hòfi di Eden a ser engañá dor di aventurá riba e tereno di Satanas. Bo a kere ta wega? E pareha den santidat, ku mente limpi limpi, bistí ku lus, enemigu a gaña nan. So dikon Dios a bisa einan no bai einan? Nan a bai tòg. Esta Eva anto, el a bai tòg. P'esei ta bisa ki nan den Dos Tesalonicense dos nuebe, na e parti hel, ku tur poder i señal i maravianan falsu i ku tur engaño di inikidat p'esnan ku ta peresé, pasobra nan no a aseptá e amor pa e bèrdat pa nan wòrdu salbá, i pa e motibu aki Dios lo manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mentira. Wak, Dios no ta hasi esaki direktamente asina asina, pero na momento ku bo keda rechasá kontinuamente, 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 e ta hala su spiritu di bèrdat, anto souiso loke ta bini ta mentira. Ok? P'esei ta bisa nos klaramente, p'esei nos tin ku skohe tur dia pa tuma desishon pa ta na lado di lus i rechasá skuridat. Ok? Anto Beibel ta bisa nos klaramente ku e e kemen di ta e enemigu a gaña Eva promé. Pero laat nos wak akinan. E ta bisa dor di teorianan falsu i tradishonnan ku Satanas ta ta tuma poder riba e mente humano. Dus dor di kiko atrobe? Parti ki ta hopi importante pa mi bai mustra rumannan algu promé ku nos bai yega na klousura awe. Mi ke pa pidi ke keda bon klabá den nos mente. Kon e enemigu ta hasi tin poder riba nos mente? Dor di teorianan falsu i Ok, tradishonnan. juist. Ke men e enemigu mester tin un simia ke ta planta den bo. Bo manera? Anto e simia ta tir'é, anto e ta sinta wak si e ta krese. Right? E ta krese, e ta tir'é via músika, e ta tir'é via whatever ku ta, ku ta di dje, pa e por gara tene na bo mente. Dus e tin ku planta un teoria straño den bo mente. No manera pa e krese. Anto asina e por haña poder di bo mente. Pero wak awo, we can see the extent. to which he exercises power by the disloyalty that is in the world. Ke men e hermano White ta sigui splika ku bo por mira e kon el a amplia, eh. Pasobra dor di bo ta mira desloyalidat den e mundu, dus bo ta mira ku ey e ta e ta ehersiendo su poder den loke nos ta mira rondó di nos. E ta bisa, Even the churches that profess to be Christian have turned from the law of Jehovah and have erected a false standard. Awor, bo ta kere ta djawe pa mañan? No. Asta den iglesia, esnan ku ta profesá di ta kristian a bira for di e lei di Dios. Awor wak, nan e pone asina aki. Nos, por ehèmpel, komo Adventista shete dia, Nos gusta usa di mes lógikamente Revelashon 12, 17 pa bisa ku nos ta e pueblo di Dios ku ta warda mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus, etsetera. Anto nos ta gusta usa e teksto di kual ta bon, ta bèrdat. Pero, apesar ku nos por claim ku nos ta e pueblo di Dios ku ta warda mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesus, nos ta mira ku e enemigu tòg a haña su entrada i pa pone hopi di nos bira for di e lei. Apesar ku nos ta bisa ku nos ta ward'é, pero nos ta bira for dje lei tòg. A mir'é? Boso ta tiki tiki ta gara n'e mente, no? Wak awo. Satan has had his hand in all of this, in all this, for by directing men to false standards. Bo mir'é? Dus e tin ta ta su ko Pasobra te ta esun ku ta dirigí hende den standartenan falsu i misshapes, dus e ta kambia e forma di e karakter humano and cause humanity to acknowledge him as supreme. Wak, e enemigu ta dame ta hunga skak. E ta saka un saka dos, saka un saka dos, te ora e hinka gol. Right? Ta mira bo ta mira ta kore riba veld, ah, la saka kende, saka esaya, pasa e bala bo e pia, ah, tira e bala over djesun su kurpa, kopi bah'é, te ora e hinka gol. Ora en su so su so durante ke keeper e skuin e keeper hinka e gol ei. Pero e mester a saka un, saka dos, saka tres, ke men di tiki tiki e ta yega, pero e su meta ta einan si. Anto su meta final ta pa misshape, cambia, e karakter humano. E ta bisa, He works counter to the holy law of God and denies God's jurisdiction. It is at his throne that every evil work finds its starting point and obtains its support. Na unda? Na su trono, e Satanas su trono, ta kaminda e punto di komienso ta kuminsá i for di einan tur kos ta haña su suport. Ok, laña wak si mi por. Ya, anyway, nos ta wak kon leu nos ta yega. Dus, sí, laga nos ban wak algu hopi importante akinana. Wak. Una ku nos yega na klousura awe, mi ke dis touch un parti importante, kiko ta wòrdu yamá e kurason di iglesia? Kua parti di e servisio di iglesia ta wòrdu yamá e kurason di iglesia? Pregunta. Kiko ta wòrdu yamá e kurason di iglesia? Ora bon, nos ta studia Akinanan, segun Beibel, spiritu di profesia, ku e enemigu ta gara e mente humano dor di pusha tradishon di hende òf teorianan falsu. Right? Ok. E ke gara. Kiko ta e mente den Skritura atrobe? Kurason. E mente, Beibel ta yama kurason. E kurason di iglesia ta kiko? Papia ku mi awe minta, mi rumannan. Kiko ta e kurason di iglesia? Mi ta komprondé e sabat les. Alblief? E les di sabato. Ok, e les di sabat, e les di sabat skol. Ok, dikon ruman ta kere ta e kurason di iglesia? E mester ta e bèrdat ku bo ta tende. Sí, e mester bèrdat, pero dikon e ta e kurason eigenlijk? E men di, pasobra ki ta pasa durante sabaskol? Nos ta deal ku e lès, òf durante siman bai ku e sabat. Right? Nos a studia les, toch? Nos a studia les, e les ta wòrdu grabá den nos mente, right? Nos a diskutí e les huntu ku tur eseinan. Dus e les ta bira un parti sentral eigenlijk den e servisio kada sabat, right? Sabat school. School ke men kaminda bo ta haña siñansa. Right? Kaminda bo ta wòrdu di teach, bo ta haña siñansa, bo ta wòrdu formá. Right? Sabat school. Momento di skol, siñansa. Right? Dus e ta e parti siñansa, ta e parti sentral den bo servisio. Un parti hopi importante, p'esei ta wòrdu yamá e kurason di iglesia. Anto mesun kos bo mente, kurason. Anto nos por mira esaki ta un dje e e e revistanan bieu kaminda ta papia the heart of the church, e kurason di iglesia. Esaki ta 1948, ok, ami no a nanse mi e tempu ei, right? Pero fe di e tempu ei, ah, i promé ke esei mes tambe, wak ta bisa, just e parti hel, Just as the physical body cannot live without the heart, mesun kos ku e kurpa físiko no por biba sin e kurason, just so a church without a smoothly functional Sabbath school will inevitably sooner or later, right? So, e e Sabbath school mester, e no por funshoná sin dje, right? Si bo funciona sin un Sabbath school, probably sooner or later, te tarde of trempan, become a dead church, un iglesia morto. A mira con importante e Sabbath school ta. Akinan bo ta sigui haña mas, ah, departamento di Sabbath school, secretaria kiko kiko. Anto ta bisa you have a heart, so the so has the church. Bo tin un corazon, asina tambe iglesia. Pero kiko ta? E ta bisa the heart of the church is the Sabbath school. Ok, ta e Sabbath school. No one can live without the heart's not functioning. Bo no por biba si e kurason no ta funshoná. When the heart is sick, the whole body suffers. Si e kurason ta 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 malu, henter e kurpa ta sufri. So it is with the Sabbath school. Asina ta ku e Sabbath school and the church, e iglesia. Quoting from the pen of Mister Ellen G. White, Sitando for di e pen di Hermana White, we have this statement, nos tin e e e sita aki, The Sabbath School, Hermana White a bisa, should be one of the greatest instrumentalities and the most effectual in bringing souls to Christ. Dus for di e Sabbath School, right, ta e e instrument di mas efectivo pa hiba almanan na Cristo. E ta bisa, Dear Sabbath School offers and members, officers, dus kerido Sabbath School oficialnan di Sabbath School y miembronan, it is soul Souls that count both our time and eternity. Dus ta e almanan ta loke ta konta tantu pa e tempu i eternidat. In view of this of this fact, na bista di e echo aki, every phase of the Sabbath School should be carefully guarded. Kiko Hermano White su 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 kon e ta konkluí su parti? E ta bisa den bista ku bista riba esaki, Kada fase di Sabbatschool mester wòrdu kuidadosamente vigilá òf wardá. Nos a mira kon importante ta, mi rumannan stimá, Isaías 1, 5 te ku 6 keda bisa. Tin un ruman ku por lese pa konfirmá ku loke Ellen White a bisa i e revista ta bisa ta bèrdat. Ken por lese? Isaías 1, 5 te ku 6. Of mi obi resa 5 so. Pakiko mester sigui bati bo? Pakiko bo ta sigui rebeldiá? Henter e kabes ta malu i henter kurason ta desmayá. Ok, tremendo. Laat mi djis bai bek un ratu, rapidamente. Ke mi hermana White a bisa, It is through false theories and tradition that Satan gains his power over the human mind. Anto kiko finalmente e ke hasi? Misshapes The human character. Ke men e ta kuminsá na sembra teorianan ku ta ke men di skuridat den e mente pasobra e ke kambia e karakter di e hende. Kora bon, su eind goal ta e marka dje bestia. Right? E ke hiba e e e pasobra kòrda bon e e e laat nos bisa e guera final ta en kuanto di adorashon. Anto es anto Beibel i spiritu profesia ta siña nos ku nos no por wak e úniko kos ku nos ta hiba shelu kuné ta kiko? Pregunta, Kiko ta e úniko kos ku nos ta hiba shelu kuné? Nos karakter. Nos karakter, no nos pòtmòni, no nos outo ni nos kas, ni tampoko bo sedular, sino bo karakter. Ke men, dor ku enemigu sa esei, anto e ora ta bisa, ok, mi ta bai kiko? Mis shapes the human character, pero p'e drenta kambia bo karakter, moldi'é na su forma, ah, pa bo por risibí su marka al final, En bes di e seyo di Dios, e tin ku drenta den bo mente. Pero kon e ta drenta? Ku teorianan, tradishon di hende, teorianan falsu, mitar bèrdat, mitar eror, right? Ah, skuridat e tin ku usa pa e por dominá bo mente. Awor, ban bèk awor. Dus si Sabbat Skol ta asina importante, hermano White ta bisa, in view of this fact, Na bista di e echo aki, kada fase di e Sabaskol mester wòrdu kuidadosamente wardá. Awor, enemigu sa. Dios a bisa si e kabes ta malu, e kurason, kabes, kurason, kurason di iglesia, Sabaskol, si e kurason, e kabes ta malu, anto e ora ei henter e kurpa ta desmayá. Hum. Ban wak awor. Kiko Proverbio ta bisa 4:23? Warda bo kurason riba tur kos, paso e ta e fuente di bida. Lès di Sabaskol, programa di Sabaskol, t'e kurason, t'e mente di iglesia, t'e fuente di bida. Ta p'esei hermano bai ta bisa, ta e forma ku nos por trese almanan na Hesus. Wak awor. Enemigo bo ta kere la para ketu? Sa hopi hende, no? Awe no ta komprondé ku e diablito aki no ta drumi. Promé Pedro 5:8 ta bisa ku el a bin manera leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. E hòmber aki no ta drumi, rumannan. Pero nos kere ku ah e ta e ta haña mi lif, ah e ta ah e ta haña nos masha leuk mes komo pueblo di Dios, ah e ta pasa man ai nos. No, mi rumannan. E promé e iglesia ki tin rabia riba dje mes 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 ta iglesia adventista shete dia. Dus esun ku e ke haña na su lado, pasobra kòrda bon e otronan di dje kaba tòg. E mama Babilonia ta di dje, te ta dirigié. Right? Anto e yunan ku ta kai bo dje, tin dje pobersitonan no no ta na altura, tin si tin no, hopi e no ta na altura, ku nan ta kai bou di e mama. Pero e iglesia ku Dios a separá, apartá, pa dun'é e mensahe pa prediká, esei ta su target. Right? Ta ei e ke yega. Anto kon el a hasi? El di, ok, si kurason te sa, te, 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 si e sabaskol te kurason, anto mi tin ku take over e sabaskol. Right? Pasobra si e kabes ta malu, Mi por haña henter e kurpa. Alright. So ke el a hasi? Nos ta mira Leslie J. Hopp, ok, riba pantaya kinanan, ok. Nos ta mira Kate Burton. Dus nos ta mira e Leslie Sabascol aki, mi ta djis kue algun, pero ta hopi tin, ku yama Cristo i Su Lei. Ya, ta loke iglesia ta para p'e, E tin berdad den dje logicamente, que un ko fenomenal, eh, ora bo mira e les aki. Pero, den e les, pa straño ku ta parse ta, e ta kue un sita di Spiritu di Profesia ku tur e kon ei, a ta e nomber aki, by Kate Augustus Burton, a ta aki, te ariba kinan ku mi mouse ta move, ok, nos ta kue algun parti mas. Anto e buki ta kuminsa bon, Pero den e komentario, ok, nos ta mira aki bou, a pone tres pijl, si ta bou un faya mi keda sin mir'é, bo ta mira Leslie J. Hopp. Ok. Tin ora bo tin un pagatino riba e konai. Anto ok, ken ta Leslie J. Hopp ku su komentario ta bin den un les ku tin ku alimentá miles di rumannan adventista. Right? Kurason di iglesia, Sabbatschool. Leslie J. Hopp. Right? Anto ora nos bai, bo mes pa hasi bo research, ok? Anto bo ta mira ku ke ta bisa aki bou nan, he is a king. Kiko e ta? Miembro di kiko? Leslie J. Hopp ta? E ta miembro di of a Assumption Province, Order of Friars Minor, and a Roman Catholic priest. Friar Minor, otro palabra, Jesuita. Right? Ki mishi e ora ei e Jesuita aki, e Roman Catholic priest, ok, sacerdote, aki den nan den un sabaskol di un iglesia protestant. Straño no ruman? Ki mishé den sabaskol les ku tin ku alimentá miles di hende? Hermana White ta bisa duidelijk, e ta bisa aki, e ta bisa, In view of this fact, every phase of Sabbath school should be carefully guarded. Pero el a wòrdu wardá kuidadosamente? No. Pasobra ki mishi un jesuita su eskritonan den un kos ku tin ku alimentá míles di adventista. Right? Ora bon, e jesuitanan ta duna bo bèrdat, pero nan ta duna bo eror tambe. Right? Anto kiko ta e primary object di un jesuita? Pregunta. Kiko ta e obhetivo final di un jesuita? Ora ke filtra, manera el a filtra den Sabascoles, manera el a filtra den gobierno, manera el a filtra den e skolnan, kiko ta su primary object? Kiko ta su doel? Unda e ke hiba hende ora ku e filter drenta? Pregunta. Destrukshon. Ok, esei ya, destrukshon, pero promé ku destrukshon. E tin ku hiba na un kaminda. Hm? Den engaño. Sí, sigur, den engaño. Pero ken ta e man drechi di Satanas riba e mundu aki? E Papa. Juist. Ke men e aim, e goal di Jesuitismo ta trese mundu bek bou di Catolicismo. Ke men si tin escritonan di Jesuita den e les di Sabaschool, ta kita e e e motivacion tras di dje ora ei? Pa hiba nos na unda? Bek Roma, bek bou di Catolicismo. Of mi ta gaña? Catholic Social Teaching. Ya. Ya. Comente esey ta Jesuita trece nos bek, trece mundo bek bou di e poder romano. Ke men yori, normalmente, den nos les di sabaschool, e kone ki no mester parece, nos tin suficiente autornan adventista, nos tin pioneronan adventista, nos tin spirit di profesia di di nos bisa hermana White, nos tin komentario bíbliko adventista, nos tin tur e kosnan ei ku nos por usa pa pa fortalesé lès Sabbatschool sin tin ku usa un eskrito òf niun outor di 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 Babilonia. Right? Pero nan t'ei. Dios ta hala nos atencion. Ba, laat mi pone asin aki. Laat mi haci ruman un pregunta. So awor aki enemigo sa cu nos a bira hopi sabí. Right? El, el, el a mira cu nos a bira sabí awor. Laat mi con un ehempel. Antes, riba e productonan, ora bo bay tienda, bo ta mira, por ehempel, MSG. Hopi hende ta kumpra e kos, Maggi, kumpra kiko, buyon, ku MSD, MSG den dje. Anto, pero hende a kuminsá bira sabí, paso nan ke skip tur produkto ku tin MSG den dje. Dikon? Kiko MSG ta hasi? Un di e dañonan ke por kousa na hende ta kiko? MSG. Kanser. Kanser, ok. Kiko enemigo a hasi awor? Ora bo bai tienda, bo ta haña MSG skibí riba e sierto produktonan? Bo no ta haña fásil No, mas. no. No, si el a buta sifra. El a kambia nòmber, right? Pero e MSG ta den dje sí, pero ku un otro nòmber ke men awor bo no ta mira MSG mas, awor bo ta mira un otro nòmber, el a gaña bo tòg. Right? Pasobra e tin ku pone sí un nòmber, pasobra e no por keda sin pone un nòmber. E tin ku pone pa e ta kambi'é. Ke un aki poko dia bo no ta bai mira nòmber di Jesuita, e ta bai kambia e nòmber. Bo Pero Dios, den su amor ta laga su atalayanan mira sí e peliger. Ok? Ke Dios no ta bai laga enemigu gaña nos sin ku nos ta na altura. Ok, esaki ta un otro Sabbat Skol, ok, ku ta tin e título E Gran Komishon. Anto e tin aki den un outor ku ta wòrdu sitá ku yama Robert Spitzer. Kòrda bon, nos ta tin promé Leslie J. Hopp, saserdote, jesuita, katóliko. Aki nan nos tin Robert Spitzer, ok, por tabata bisa ya esaki ta djis konsidensia Un bes so nacié, nunca mas nacié, nan a siña di nan les. No, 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 no. E les no a siña, pasobra e, e jesuitanan ta ei ke tu bai. Dus Robert Spitzer awo ta bin den un otro les, right? Ku tin un buki um, en cuanto di evolucion ku tur e konai. Anto, uh, e ta bisa, a former president of Gonzaga University, the Jesuit priest is the author of New Proofs for the Existence of God, Contribution of Contemporary Physics and Philosophy from William B. Anyway, ke ta un Jesuit priest, pero un e ta den e les di Sabbatschool. Wak-e? Kiko mas? Nos ta haña un mas. Nos ta kue di tres. Awor, ke men di kaminda tin dos of tres, right? Riba testimonio di dos of tres, kada kaso ta wòrdu konfirmá. Dus nos ta mira ku ta mas ku un. Ok, esaki ta un lès di 28 di mart te ku 6, 28 febrüari, lès 10, aña 2025, ok? Anto bo ta mira aki den David Deutsch, ok? David Deutsch. Ta ken e ta? E ta un atheist, believes in evolution, pero ki mish'é den e les di Sabbatschool? Como Adventista shete dia nos no ta kere den evolucion, nos ta kere den creacion. Right? Ta p'esei menos ta warda e Sabat tambe. Pasobra e Sabat ta de, finalmente Dios a establesé, benshon'é, santifik'é, sosegá riba dje, manera Génesis 2, 1 te ku 3 ta bisa. Dus nos ta adorá e Kreador, Revelashon 14, versíkulo 6, Adorá esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ke men, nos ta kere den un Dios Kreador, pero tòg un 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 evolushonista su eskrito ta bini na unda? Den e les di Sabbatschool. Right? Aki nos tin un otro, di kuater. Right? Esaki ta Jesus bade them follow me. Esaki ta un otro les. Kaminda aki bou nos ta mira um, quoted in Rodney Stark. Ken ta Rodney Stark? Un adventista kisas? No. Rodney Stark, nos ta mira e kla kla aki bou skibi, ta su quotation Rodney Stark, bo ta haña riba Amazon bo por tambe of riba Google tur manera, Rodney Stark no ta un adventista shete dia, te aki su buki aki, The Real Story, anyway, bo por rese Rodney Stark, Wak revisa, while not, e no ta un Roman Catholic himself, pero e ta bisa ki nan stark belief that anti-Catholicism is still a dominant force in American media and the academy. Anto el a skibi un buki, Bearing False Witness, e buki ki por ehempel un di nan, kaminda e ta debunk centuries of anti-Catholic history, ke men el a skibi den su buki, ki nan por mira riba Amazon, ok, anto el a bisa ku kisas. Nada di loke nos ta bisa di e Iglesia Katóliko no a sosodé. Den otro palabra, e ta bisa ku, manera e ta bisa akinan, e ta bisa ku e e ke men nada dje eseinan no a pasa. Right? Dor a skibi un buki, e ta un outor konosí, famoso, su bukinan ta bende. Right? Dus den otro palabra, e ta wòrdu di kout den e lès di Sabbat School. Nos a mira kuater evidensia, tin mas, tin mas, tin mas, tin mas. Right? Dus, e ta bisa yora, in order to obtain an education, hermano White ta bisa, pa haña un edukashon, e ta bisa many, wak aki nan mira yi foto pai ta bin. Ok. Anyway, meneer mi kaba aki. Ku esaki nos ta sera. E ta bisa, in order to obtain an education, pa bo haña un edukashon, many think it is essential to study the writings of infidels authors because this work contain many bright gems of thoughts. Den otro palabra, e ta bisa, Na fin pa haña edukashon, hopi ta pensa ku ta esensial pa studia e eskritonan di outornan, ya, infiel òf outornan babilóniko, mihó bisá, pasobra nan ta kontené hopi kosnan bon. Right? Hermano White ta taha pa no hasié. Akinan hermano White ta sigui bisa den Ministry of Healing, How it is, how is it that men who are at war with the government of God come in the position of the wisdom which they sometimes display? Ke men ta bisa, hermano White ta bisa, kon por ta hende ku ta na guera ku e gobièrnu di Dios, òf ku e Palabra di Dios, òf ku e boluntat di Dios, kon bin nan ta poseé tòg sierto sabiduria? Anto e ta bisa, Satan himself was educated in heavenly courts, and he has knowledge of good as well of evil. Mira, Satanas tin siñansa òf sabiduria tantu di bon i malu, konosementu tantu di bon i malu. So el a wòrdu eduká na unda? Den e kortenan selestial. Anto e ta bisa, He mingles the precious with the vile, and his, and this is what gives him power to deceive. Kiko ta dun'é poder pa, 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 pa gaña, mi rumannan? Na mi skucha rumannan, so nos ta bai kana yega na final. Kiko ta duna Satanas poder pa engañá? Bèrdat i eror. Mesklá. Right? But because Satan has robed himself in garment of heavenly brightness, shall we receive him as an angel of light? Hermano White ta bisa. E ta bisa, laga mi bisa na papiamentu. Dus, ta pasobra e enemigu a bisti su mes ku mantel briyante selestial, akaso nos tin ku risibié komo un angel di lus sabiendo ken e ta? E ta bisa, The tempter, e, e, e tentadó, tin su agentenan. Awor ke? Educated, el a siña nan, eduká, according to his methods, according, di akuerdo ku su métodonan, inspired by his spirit, inspirá dor di su spiritu, and adopted to his work, dus adoptá pa su trabou, shall we cooperate with them? Esei ta e pregunta e hermano White ta hasi. Akaso nos tin ku kooperá ku nan? Shall we receive the work of his agents as essential to the acquirement of an education? Ke men di nos lo tin ku risibí e obranan di e agentenan aki a komo esenshal pa por e ora ei komo un kos pa nos pa nos edukashon? E kontesta ta no. Pasobra nos sa kaba tòg. Wak e infidel arguments have been brought into the college, hermano bai ta mir'é den manuscript release el a skibié ku infidel arguments, argumentonan di autornan infiel a wòrdu tresé den nos kolegionan pa e propósito. pa instruí nos hóbennan kon pa argumentá kontra infieldat. The seed, e simia di infieldat, may not be at once developed, e no ta desaroyá den un tiru. Pero e ta bisa, yet they have manifest their existence when temptations arise. Kon e ta? Ke men di e simia ku enemigu ta tira, e ta desaroyá den un tiru, ke men ta djawe pa mañan bo ta mira kambio, e hende a desviá fo'i di e fe, ate e hende no ta kere den santuario mas, ate e ta bisa ku sabat a wòrdu klabá na krus, no ta ko di un dia pa otro, e ta tuma su tempu. E simia tin ku krese. Bo a mir'é? Pero ora ku tentashon subi, lanta, anto e ora bo ta mira ku, hey, e hende ki tabata ta wak manera mi a mustr'el antayera. Ta tin un pastor adventista, right? Un pastor adventista, PhD, doctor di kiko kiko, el a gradua na Andrew University, ora bo un pastor e ta, el a siña tur e konan, e tabata defende e fe adventista masha bon, pero na un dado momento e homber ke a kuminsa kambia, kambia, te el a sali for iglesia, el a el a resign, el a sali, el a bisa, N ta kere den santuario mas, N ta kere den kuenti sabat mas, N ta kere den kiko, N ta kere den torno, pasobra den e skol el a wòrdu siñá otro kos, right? Anto p'esei el a sali, el a bira infiel. Right? E no ta wega mi rumannan. Esaki ta di sinku ku mi ta mustrando boso awoki. Adult Sabbath School Bible Study Guide di 2022, di sinku evidensia. Otro kòrda bon tin mas. Esaki ta di sinku. Dòkter Felix Cortez Valles. Right? Kiko e ta? E ta un Jesuit. Right? Pero, wak e ta bisa, Felix Cortez learned from the Jesuits how to study and and interpret the Bible and is now preparing the Sabbath School lesson for the Seventh-day Adventist World Church to study on Sabbath mornings. Ke men ken ta, anto e koki ta hopi, e ta hopi cruel, mi rumannan. Ke men di Jesuit a guia e homber aki pa prepara un Sabbath School Lesson Guide pa Adventist World Church to Study, ke men pa alimenta miles adventista, Jesuita. Bo ta kere tin, bo ta kere ta gewoon, wai, e tin berdad den e les, claro. Santiuario, santuario, Hebrew, the message of Hebrew, santuario ke comenta, loke iglesia ta para p'e, claro, pero ta usa hopi berdad pa mezcla kico? E mentira. A mir'é, dus e koki ta duidelijk mi ruman, ta wak kico Spiritu di Profecia ta bisa segun nos ta bay clausura, e ta bisa, The Jesuit rapidly spread themselves over Europe. Dus e jesuitanan a plama nan mes riba Europa and wherever they went, unda ku nan a bai, kiko a sigui? There followed a revival of popery. Dus un revamentu di revamentu papal ta loke a vòlg despues ku e jesuitanan a drenta Europa. Oké, kiko e hòmber ki ta atrobe? Jesuit a siñ'ele kon pa studia i interpretá e Skritura, i e awor ki ya p'e jesuitanan katóliko ta preparando un lès ku mester ta e kurason di iglesia, right? Kurason di iglesia pa feed, pa alimentá e pueblo kuné. Pa un bai hiba unda? Santidat? Juan diesshete diesshete, Santifiká nan den bo bèrdat? No, mi rumannan stimá. Pa pa hiba nan den eror, hiba hende bek Roma. Wak, si nos no abri nos wowo, mi ruman stimá, tin hende ta bisa, ah no, ami no ta wòri ke kon aki, so si mi bai wòri ku nan, ah, ta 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 hopi kolo mi no tin ku studia. Mi rumannan stimá, nos a kaba kaba di lesa duidelijk ku e enemigu final, hermannan White a bisa duidelijk. Pa kuida e konenki hopi bon, wak e koki zuiver, e man no bai taha. El a bisa, wak e koki. Anto spiritu di profesia e mes ta bisa ku diabel ta tuma renda di hende su mente pa kambia nan karakter, pa finalmente nos risibí e karakter dje enemigu. Bo kere ta wea e koki ta, mi ruman stima? Tin bende ta bisa, no, ta muchu ekstremo. Kiko no ta ekstremo, mi ruman stima? E koki, Dios ta spertando su pueblo. E ta spertando. Right? Ke men di, mi ta termina ku e vers aki. Galatio 4, 16 ta bisa, Akaso Ah, mi a bira boso enemigu anto, dor di bisa boso e bèrdat? Hm? Galatio unu dies, Pasobra ta fabor di hende mi ta buska awor, òf ta di Dios? Òf ta hende mi ta trata di agradá? Si ta si ta hende mi ta trata tabata trata di agradá, lo mi no ta un sirbidó di Cristo. Ok, despues nos ta bai deal cu otro partinan mas. Pa bo mira cu tur e cosnan cu nos ta mira aki no ta coincidencia, ta cono cu ta sosode meimei di nos, e ta prevalente, e t'ei, e ta existi, Jesuitismo ta filtra na gran escala meimei di nos y el a tuma e curason cu ta lesa Sabascol tambe, cu ta un di e conan cu el a tuma ta pa gaña miles di nos ku ta profesá di warda e lei di Dios tin e testimonio di Hesus. Right? Ok, dus esei ta djis un hak aan. Den e otro lèsnan nos lo bai touch mas di e formanan, pero nos ta studiando lus i skuridat. E lès a prueba ku e no ta lus. E tin lus, partíkulas di lus den dje, Pa bo no mira e mentira direct, pero e veneno ta den dje si. Right? Dus, ya. Esei ta e berdad awe mi. Mi ruman stima, nos ta bay clausura akinan. Nos ta bay clausura akinan. Anto e mi ta abri espacio pa pregunta souiso riba e tema cu nos a bin ta trata. Pero laga nos cera cu un palabra di oracion. Despues nos ta switch bai p'e seccion di pregunta. Nos reza. Tata di amor, awe meinta, Señor, nos ta yama Bo danki, Tata, pa ilumina nos mente, pa asina, Señor, nos por mira e trampanan dje enemigo, Señor. E enemigo no ta respeta niun niun hende, e enemigo no tin amigo, simplemente manera bo a yam'é ta asina e ta, enemigo, tata di mentira. E no por papia otro kos, sino ta papia for di su mes naturalesa. P'esei, o Dios, permití ku e tema aki, rumannan ku ta skuchando òf ku lo bai skuch'é despues, pa nan no tuma e mensaheronan malu, pensando ku e ta kontra di e lès. No, so bo no ta kontra di e lès, sino bo ta kontra di e e mentiranan ku a drenta den dje pa alimentá miles hende den e pueblo i finalmente hiba nan bèk Roma. Ta p'esei awe Tata bo ta manda e spiertamentu, ta pasobra bo ta stima bo pueblo, pasobra bo ke pa nos bai salbá, pasobra Señor bo ke preservá e pueblo aki pa nos por ta sentinelanan, hendenan ku por prediká evangelio na e mundu i yama hende for di Babilonia, for e skuridat, na bo lus maravioso. Keda ku nos, Tata di amor, nos ta pidi, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen.